Né maluman. Sakit rahat. Nah, kéné nyén cening ngajak makejang. Dugasé I Maluta ané jani tuturang bapa tekéning cening, bapa maan pidan gelem, pah sakit gedé anaké buka bapa gering agung. Yén turah cara jani to Covid-19, kéto sakit bapané cening. Das-dasan bapa mati. Sawiréh bapa kena ané madan sakit gedé to kéto cening méh Déwa Ratu. Tambis-tambis lantas bapa ngemasin mati. Yén sing té mulus sih Betara kawitan kekéning bapa, méh suba bapa mati totonan cening. Ngereng-reng teka kah Dugasé bapa kena sakit rahat totonan cening méh Déwa Ratu, sakit bapané. Lén bapa dekah, batuk kering bapa dugasé totonan. Béh, ngangseg, ngangseg bapa. Yén umpamayang kénkén buka lumut idup di atas batu. Idup segan mati tak mau, jeg kah-kah anaké buka bapa. Nggih ané nu abdi. Lén tekén ento cening Déwa Ratu, tengkejut saja anaké buka bapa, mara cék tensin bapané jeg lemah sajan cening. Angkihan bapané klebit, klebit, cenik, denyut jantung bapané cening. Gantin bapa nu mahurip Nah, kéwala diastu ké bapa slegak-slegak, sakit keras anaké buka bapa. Mirib kondén dis bapa mati. Kondén mirib bapa corék ka Sang Hyang Suratma di kedituan kétang dén malu cening. Betara Asung manulung. Jeg teka telah lantas sekadan Betara, lantas amé-amé ban bapa, ayat bapa sakancan Betarané mirib suéca Ida Betara nulungin anaké buka bapa cening. Masabda saking mantra. Ulian suéca Ida Sang Hyang Widi tekéning déwék bapané ada lantas samber saru, dingehang bapa sabda uli biomantarané cening. Mapica ubas dahat suling. Uli pawisik totonan samber saru padingehang ban bapa. Tuah Ida Betara ngicén bapa ané marupa ubad kéwala ubadé totonan kaliwat sukil. Kéweh sajan totonan cening. Apang suud bapa nyalanang himsa karma. Ubadé petunjuk totonan ané katiba ban bapa cening, ngawit uli jani bapa pang nyalanang ané madan kadarman. Sing dadi buin bapa mamati-mati ingsa karmané totonan sing dadi buin cening. To ngawinang bapa jeg vegetarian full cening. Kén taluh bapa sing dadi, ngenjek semut bapa sing bani jani cening. Disubané bapa ngiringang Nah, kéné, kéné cening sisian-sisian bapa ajak makejang. Di sesubané lantas bapa ngiringang buat pawisik totonan cening. Bapa seger pramangkin. Dong yén monto sakit bapané maluan kudang dokter spesial kadén alih ban bapa. Sekadan sinsé alih bapa, sekadan balian sakti alih bapa sing masih seger. Kéwala disuban bapa ngiringang pawisik, jeg soléh. Prajani bapa seger oger cening. Tanpa boréh tanpa ubat. Buin abesik cening bapa seger sing ja ulian vitamin, sing ja ulian obat-obatan dosis tinggi, sing cening. Bapa jeg seger oger buka jani, seger bapané sing maubat. Jeg nadak saru seger bapa cening. Disubané seger jani. Sawiréh bapa suba nyalanang ané madan pawisik Ida Betara, to ké ngranayang bapa jeg seger buka jani, sesuban to bapa seger ané buka jani cening. Bapa buin Keni kain. Dadi buin lantas bapa ningehang ané madan pawisik. Buin lantas ada pangandikan Ida Betara tekéning déwék bapané cening. Maprayacita. Mapupung. Pang sida lantas bapa nyuciang padéwékan bapané. Nglantur lantas bapa maprayasita katekaning mapupug totonan cening. Mawinan terus madiksa. Sesuban lantas kéto buin lantas bapa nutugang pula palih totonan. Bapa lantas mawinten uli pawintenan suci nganggon bébék, pawintenan Saraswati masih suba. Nglaut lantas bapa pawintenan eka jati dadi pinandita, nglantas bapa lantas madiksa anaké buka bapa cening. Nganutin sasana suci. Sawiréh bapa suba madiksa, bapa madan sulinggih. Bapa ngelah tongos ané luih, uli ditu lantas bapa nyalanang sasana suci, nganggo udeng putih, nganggo baju putih, kamen putih, katekaning sandal bapané masih putih cening. Dadi wiku. Nyalanang kadarman. Wiréh bapa ba nyaluk sesanan lingsir, bapa dadi wiku kéto nyén cening. Katekaning laksanan bapa pang berubah. Sing buin dadi bapa jalan-jalan ke mall, sing dadi cening. Buin bapa nyaluk celana jin, celana ketat, sing dadi. Apa buin nyén kan hobi katekening otomotif menék enduro kéto, sing dadi bapa cening. Béh, uli ditu lantas bapa nyalanin ané madan ngrangsuk sesanan kawikon, sadu darmané jalanang ban bapa cening. Ceraken tingkeb. Yes.